masisi. Gitu? Bajang truna. Merona di sisi. Yén raja itu kan ada bajang. Pang sing iraga kéngkén cara ngalih truna. Ada rumusnya. Ada rumusnya tuh. Yang terjadi di bajang-bajang ada. Yang bisa sih ada bajang-bajang punya itu bisa. Bajang-bajang. Yang wani masih bajang. Wani lu masih bajang. Kalau masih bajang. Ada lagu yang tua anak ngalih. Wacakan ring sajeroning pamargi paripacan. Wah, ada pepatah. Inggih. Pertama, ada né madan Brahmacari Asrama. Né nomor 2. Engkén kok lépé. Beli jam 1 ya, gua udah ngebayar. Ini udah, Ibu. Gua semangat pengikut bini gitu. Kedék suku, dari Bang Maman ke Bu Alu. Tepuk tangan, Alu. Jadi kéné-kéné nyama-nyama ibu di Nusa, main bekeluar, depan hati bela ni. Aduh. Yang tawang kéné ramé, ndak dini mentas. Di atas sandra mentas. Aduh, cocok. Kasareng ngalih om. Sing ada orang cakep nih. Cara penasar. Penasar? Cara penasar. Oké, kan penasar. Persis cara penasar. Penasar. Kalau titipan kawin makaul di sini kan apa namanya? Cang mapantun, cang ngelah masih pantun. Oh, ngelah masih pantun. Pantun to silih sinunggil peparikan adané kasusastraan Bali, uning adané sami. Peparikan itu wantah pantun. Silih tur ada cang ngelah peparikan. Ngalih taluh semangat. Maman siap penginem. Meli kedis bangkit. Sing, cang inget-inget. Oh. Cang inget-inget, cang. Insap, ya. Oh, bapak doang. Ulangi. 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 Once again. Ulangi, Pak. Ngalih taluh semangat. Ngalih taluh semangat. Maman siap penginem. Maman siap penginem. Meli kedis bangkit. Hah? Kedis bangkit. Oh, kedis bangkit. Itu, itu benar. Itu benar paling itu. Itu, itu. Ah, itu doang, itu doang, apa itu? Ulian semangat tiang dadi pragina. Yastun tiang terbang tiang AGG. Lawan tiang mengigel. Tepuk tangan yang sama. Ada, Bé. Oké. Bang, macam sih, mulut ini, kan? Bang, macam sih, pun. Tiba-tiba. Tiba-tiba. Aduh, mau tadi jalan. Campur ayam pesan dia. Masih ada. Campur ayam di dia tuh. Meli tipat santok. Meli tipat santok. Wadah kuali. Kuali. Mau wadah kuali, kawan aja kuali. Aja pengorengan amun wadah tipat santok. Kuali buka silu, aja madan kuali. Oh, kuali tuh. Wadah bahasa itu kuali. Kuali. Oh, kene. Bahasa kepala desa tapi ini. Ini sih. Lebih atas. Ya, diastun katrok. Yang pongah juari. Dadi pragina drama saking Nusa. Aduh, Déwa Ratu. Eh, nih. Jani. Nggih. Pamekas idap-idap PKB né, iraga baru masih ngeraméang PKB. Nah, ané madan pagelaran drama gong. Ya, diastun asli drama gongé nak uli Nusa makasami mriki. 100%. Uli mriki saking Nusa. Antuk petunan menawi, nggih. Niki nak suksman PKB bertema apa saya itu apa? Jagat Kerti Lokahita Samudaya. Samudaya. Oh, artinya itu untuk ngatur bangsa bakti nomor tiga itu. Sang Hyang Samudaya. Iya, Samudaya sing Sang Hyang Samudaya juga ada nih. Oh, gitu. Jagat Kerti mana lagi? Jagat Kerti itu ngaé keseimbangan jagat. Pasti seimbang. Banyak seimbang jagaté langsung oleng. Langsung oleng. Jadi kan karena pikiran manusiané oleng. Jagaté oleng masih dadi batu. Lokahita Samudaya. Lokahita Samudaya. Lokahita, loka bumi. Bumi. Jagat. Jagat. Hita kebahagiaan. Kebahagiaan. Samudaya jagat. Nah. Yén jagaté seimbang, otomatis manusianya juga seimbang. Tepuk. Baik. Oke, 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 jadi. Sing bangun main, ayah di sini, silih. Hah? Boleh ngancang dong sambat di jumah cang sedih nih. Oh, sedih. Cang sing lain. Duh. Legan cang igel kan biasanya ada. Wargi kami sing ada. Nah. Iki kan sing man kéné, man orang jak kurnan aku masih aku gedeg aja sih tuh. Sing gedeg. Cang sebut diizinkan sih gedeg. Kata tuh orang gedeg, akhirnya ngomong gedeg. Kancang orang ini, yén ci maan gaji, oh, yén ci maan gaji tanggal 1, ingetang maan kurna. Yén maan gaji 3 juta, serang 3 juta. Kita sebagai seorang suami, apa orang? Hah? Apa tugas kewajiban ci sebagai seorang suami, tanggal 1 ci maan gaji 3 juta, ya serang onyang. Tanggal 2 ci maan luas ngedip 500, ya serang, Ding. Tanggal 5 ada tajam lagi 5 juta. Artinya ni lagu suba ngumang ajak kurnan kan gitu. Kurnan kan malah gitu, yang penting lagu suba ngumang gitu. Ini, ini, ini. Oh, sing ada. Ajin ci baé pang ada ayah-ayah ci. Apa urusan ci? Jadi kan dua mungkin. Ngajegang kasuastraan Bali. Nah, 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 nah. Ngajegang kasuastraan Bali, silih sinunggil, peparingan masih ada. Oh, peparingan. Cang magending, sing nakai, natos, natos, sing nakai. Oh, cang natosin. Oh, basi, itu basi. Ya, sembilan natosin sama biasa. Ya, cai sing natosin. Nah, apa ya, Suara? Ya, jehine muda jamas. Suara beningan jaja, apa baju baik? Sing jaja. Tuh, nah, ada suksmané. Oh, ada ulang itu, Pak. Ulang. Jangan berpikir apa. Ulang. Ya, jehine muda jamas. Oh, inggih. Riantukan mangkin wénten undang-undang plastik, sampunang mamupus jaja gina aji plastik. Kanggiang mawadah tamas. Yén ci mabungkus aji plastik, uyut ibu poster. Halo, halo. Halo, halo. Mana ya? Gitu ya, gitu ya. Biu kayu rasa boleh. Ai, nggih. Piapin rainan biuné maol, ai jok man asal boleh tangguh. Kasih. Buah walu, buah wani. Ulian raga ngajegang buah-buah lokal, sampunang nganggén buah-buah ékspor impor, kanggiang buah walu, ajak buah wani. Cocok. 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 Jaja kukus. Mujamudi bedet. Iya, jadi kukus, mujamudi sih. Kuning produk yang kayak mengajol tuh. Inggih wénten jaja kukus mawadah bedék. Leh tuh. Buah kedondong mawadah kangen. Don taler. Nénten madué baskom kanggiang, mawadah kapal. Oh, beli, oh, beli. Bebas di Bandung. Ijo ngrereh bebas ya di Bedugul. Di Bedugul kan wénten pasih. Cimel. Ega. Apa itu? Ya, maman itu maksudnya. Ini maman ya orang sini ngadu. Emang ada artinya tuh? Ada, pira, biasa. Artinya ada. Oh, ada. Peparingan. Misalnya tuh, dia. Nah, ini mungkin ya. Mas ada di sini, arti yang ada, bukan di kantor. Bang ngerti masih. Ini Dani, yang nama. Aji, ini. Aji, Aji. Ji, ya, Aji. Aji. Naik, ini naik cici. Nah, tahu kamu nih? Kayaknya dulu ada satu. Saya Ji, ada Ji boleh juga. Saya udah ngapal-ngapal. Jaja gina mawadah tamas. Tapi sereak tadi. Inggih. Maosang titiang ring ida dané sami, titiang satmaka pradina sampun, sampun titiang ayah. Nah, semangat, jam 1 kan upaya. Enggak. Minggu kayun asa bulet. Sakéwanten diastun titiang Rama Sakti Nusa, liu anaké mabalih. Wah, waloh, wah, wani. Ada jegég, ada bagus, ada jegég. Lihat jangan besar. Ada bagus, ada jegég. Buaka dendang mawada kapak. Ampura titiang. Hah? Bagus lawan jegég. Ada gondrong, ada oblak. Kebe pasih di bedugul. Kebe pasih di bedugul. Nah, pasih di bedugul. Aduh, masih gondrong. Aduh. Ini kan, ini ada tuh walik-walik nyambut-nyambut. Ampura. Pici-pici dalang legu. Ada ini. Kisi-kisi ada di guncu. Bajang kruna omang-omang di pesisi. Ya? Bajang kruna meroma di sisi. Yén baju itu kan ada bajang. Pang sing iraga kéngkén cara baju itu. Ada rumus? Ada rumus itu. Yén terjadi di bajang-bajang, ada. Yén bisa sih kan bajang-bajang punya itu bisa. Bajang-bajang. Yang mana masih bajang? Ada lu masih bajang. Kalau masih bajang. Ada lagunya dua anak kali. Sekonén lagunya ada rumus. Rumus sastra Bali. Sastra Bali. Anu caraka. Hah? Ah. Alih-alih kali calon tunangan. Alih-alih, alih-alih. Ya, si alih-alih apa lagi? Engkén calon tunangan. Terus kita juga bohong. Ah, artinya kan kurang engkén cara lagu. Ini apa kita lagu alih tunangan? No. No. No, nah, nampukin arti melalui pendekatan. Cuk. Hah? Cuk. Catet nomor WA. Catet rumah ya dija, jalan ya dija. Sing lah HP. Hah? Oh, catet rumah ya dija. Itu Indonesia sing alamat. Begitu? Bro? Rajin ci harus memberikan perhatian. Saya di telepon. Bila perlu juga gelas yang kotak. Cek kiriman ke pulsa, kiriman ke pulsa. Mani ya, mani ya siapnya, lagi ya pulsa tuh kan. Cewek nak butuh perhatian, nak butuh perhatian. Ada cara. Ke? Kan, kawin ya semuanya. Ya, udah terus, lalu semangat yang ada nanti. Oke. Ini kan ada cara nih. Ini lagu lakar ngalih cewek, ngalih-ngalihin cewek. Ya, aku mani, apa ya aku mani? Pendekatan, pendekatan. Waduh. Di subane anu cara kene kenyang, sing lepas, bin kalau cukup. Aku, aku, kakak, karoka, abang. Semua matunangan karoka. Penjara gitu. Aliang, aliang, aliang. Iya, ya. Santai. Tuh, pedang buka ada yang santai kepada. Jani carane Ratu, ada bajang teruna pamekas. Kan gendingin begitu. Menghibur dan menghibur. Abang sih. Vaksin pocol, vaksin pocol, makanya. Tengkel raga menghayati, contohnya raga ngelah badan cewek, contohnya ngelah badan bugela, anggot, anggot, raga menghibur. Jadi yang lebih Bukan dia cewek, dia kalau raga ngalih-ngalihin cewek, sing ngrungtuk bayuné, cara cang mara pesusan, dia ngrungtuk bayuné tadi. Wah, tuh. Diundangin tuh, dah, dia merasa, dia pesusan berbalik sama dia. Dia cewek, dia cewek. Tanggal beli. Situ, dasar. Penasaran. Senyum manis, semanis. Semenjak nganten jani. Di nganten né? Di nganten né. Mara telung wai magenep né. Magenep maan undangan. Undangan. Nak menjelaskan. Baas kelah. Kelah ban kamar kan pengantin bawa mesti baas. Enak nganten. Jemukan kok di lokal sama. Di lokal. Baas. Kopi, gula, duduk, hati bung, siap kamar pengantin lah. Kenyang-kenyang, nonton nak lu tu, pernah jadi. Iya, demen. Iya, demen. Nampingin berani. Yakin manis menang wai. Gedé. Hah? Yang demen ngayakin beli. Nampingin ngayakin manis menang wai. Nampingin beli kinum tresna. Rika lakar sira. Rika lakar sira. Halus ya, halus Déwa Ratu rayuané. Tuh, baru ambil juga lega. Belewat ke ambulan pintu lima. Lah, bebaas madang. Baas magadé, gula magadé. Iya. Mesti ada apa nih, wani? Sama bulan madu lah. Kayang bulan madu, wong. Wong bulan madu. Protes nak lo. Meni sing kéngkén, sing nyandang lima kali. Lima janji, pidan ngajak yang meraih. Siap, siap. Sampai tanya lalu itu. Nak lu nih, guys. Oh, jadi kita bahasa kan raga maksud kita kayu. Lah, ada madan ke gaer. Mesaut ke sepurnané mani. Ada uang. Beliku sayang, tak ada uang. Beliku rendang, beli berjuang untuk kamu sayang. Rela berkorban dagang pinang kanti ngalintang. Balik rendang. Terus lantas gitu? Lantas gitu? Gendingan menyaksikan dingin. Karatang, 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 hatinya. Bawang ada, sudah ada, tapi Maradona. Ada tapi yang Maradona. Ah, itu kamu yang Maradona semua. Tapi Cristiano Ronaldo nih. Ya, bawang nih. Ada, ekul ada, bangun jaga sempurna bersih ada. Kebangun. Iya, udah, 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 udah. Nggih, nggih, nggih. Aduh. Ini bekasnya. Iraga jadi ada kita aja. Nggih, kita buat, ini dia ngomong aja deh. Ini aja ngomong, ngomong dia. Nggih, nggih. Kita anak nasi depan.